Tapasada ma rohanta. Dame ni Debata na sumurung sian saluhut roha, i ma mangaramoti angka ateate dohot pingkiranmuna di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Amen. Huria ni Tuhanta, di minggunta sadari on, i ma Minggu Trinitatis, hasitolusadaon ni Debata. Tatangihon ma hata ni Tuhanta na gabe barita na uli di hita. Dohot topik Debata Sitolusada, panompa saluhut nasa na adong. Alani tapaihutihut hujaha hami, 1 Musa 1 ayat 1 ro di 2, dohot ayat 26 ro di 28. Di mula ni mulana, ditompa Debata langit dohot tano on. Dung i tarulang ma tano i, gabe halongonan jala holom di atas lung i. Dung i mangareapreap ma Tondi ni Debata di atas ni angka aek. Ayat 26. Dung i mangkuling muse ma Debata: Tole ma, tatompa ma jolma tumiru rupanta, tudos tu pangalahonta, asa dirajai dengke angka na di laut, dohot pidong angka na martongatonga langit, dohot angka dorbia, ro di sandok tano on nang sude gulokgulok angka na manjirir di atas tano on. Jadi ditompa Debata ma jolma i tumiru rupana. Rupana dituruathon Debata laho manompa ibana, baoa dohot boruboru nasida ditompa. Dung i dipasupasu Debata ma nasida, ninna Debata ma tu nasida: Marpinompari ma hamu, asa sopar hamu, jala gohi hamu ma sandok tano on, jala patunduk hamu, jala rajai hamu dengke angka na di laut, dohot pidong angka na martongatonga langit, ro di sude binatang angka na marjirir di atas tano on. Disi ma sahatna. Horas ma di hita saluhutna. Jadi, adong do sada anak boru na songon na gelisah, galau di masa-masa pertumbuhanna sahat tu naposo. Boasa songon na galau ibana? Ala sian na metmet adong sai mengganggu di pingkiranna. Awalna i diboan ma ibana marubat tingki dakdanak, ro ma dokter mandokkon tu natorasna, "Oh, ini panu." Adong songon kelainan rupani. "Oh, ini panu, nggak apa-apa." Taboto do panu kan? "Oh, ini panu, seperti kudis lah," gitu. Diobati ma. Alai seiring waktu berjalan ternyata ndang malum. Jadi mulai dari kaki songon na adong ma berbelang sahat tu badan. Songon i ma terus prosesna tu remaja. Hea do ibana mardalan, hape adong ma ina mamereng ibana, pintor lari inanta i ala dibereng songon na berbelang kulitna i. Apakah ini seperti sesuatu penyakit yang menakutkan? Lam made tu pangkilalaan, aguh, semakin sakit dihilala ibana. Didok ibana ma tu natorasna, "Boha nama ahu on?" Maka orang tuanya pun pergi berusaha memberikan pengobatan marhite angka tindakan-tindakan laser hombar tu keahlian medis. Tapi ternyata ndang adong perubahan. Bahkan terus sepertinya bertambah dan bertambah. Molo istilah ni medis, mungkin on ma ra na didokna vitiligo, vitiligo, proses pertumbuhan sel kulit tidak ada lagi. Pigmen ndang adong be rupani merubah kulit dari putih menjadi coklat misalna. Jadi songon i ma ndang denggan be mardalan kulit i. Jadi boha nama on, ya seperti itulah. Ujungna dijalo imana ma, yang tadinya dia sepertinya takut menghadapi orang-orang, terbayang ketika dia jalan ada orang lari menghindar. Didalan imana ma bagaimanapun keadaan fisiknya. Sada tingki adong ma anak boru donganna mahasiswa, ayo jalan-jalan, ada teman kita melakukan pesta karena dia baru selesai wisuda. Diajak donganna naposo ma imana, beta mardalani. Adong donganku nga selesai wisuda. Ujungna laho ma halak i tusi. Hape di acara wisuda i, di acara pesta i, adong ma fotografer, sai panotnoti ma ibana. Imana pe songon na maila, karena di wajah juga sudah berbelang. Sai panotnoti imana, imana pe lam maila, dipanotnoti lam maila. Alai ro ma fotografer on, dihusiphon ma tu ibana. Mau nggak saya foto? Hah? Mau difoto? Buat apa? Pokoknya saya mau membuat kamu menjadi foto model. Hah? Foto model wajah yang berbelang. Mau nggak? Ujungna tubu ma semangat di imana. Difoto, mau jadi foto model. Ya silakan, nggak apa-apa, foto saya, inna. Difoto ma imana dengan wajah yang seperti itu. Termasuk ma saonari itoan i foto model yang terlaris. Dengan keadaan fisik yang seperti itu, tapi dia menjadi salah satu figur wanita yang sangat dikagumi dengan keadaan kulit yang seperti itu. Sadar do ibana, saya punya kelemahan. Tapi saya juga sadar, saya adalah ciptaan Tuhan. Na tinompa ni Debata do ahu. Fisik yang saya miliki tidak pernah menjadi satu hambatan bagi saya, karena saya adalah ciptaan Tuhan. I do dijalo ibana, i do dijangkon ibana di ngoluna. Awalnya dia tidak bisa menerima, bagaimana saya ini bisa bertumbuh. Boha do ahu di hadapan ni donganku. Tapi ketika dia mengaminkan, menerima keadaan hidupnya seperti itu, maka dia menjadi seorang pribadi yang luar biasa, bahkan gabe mamora. Jala saonari nga tren i, molo adong tabereng rupani, tarhira adong songon i dibaen dison model, nga gabe tren i. I do na ringkot di ngolunta on. Kita harus sadar siapakah kita. Semakin kita menyadari siapa kita, itu membuat kita menjadi pribadi yang luar biasa. Di mulana i ditompa Debata ma langit dohot tano on. Endenta nangkaning, o Debata, tung longang do rohangku mamereng sude angka na tinompami. Alai sadar do hita bahwa ciptaan Tuhan yang luar biasa di dunia ini, di atas langit, di kolong langit, ciptaan Tuhan yang luar biasa adalah kita. Hita jolma on do mahkota ciptaan Allah, bagaimanapun bentuk fisik, warna kulit kita. Tung adong pe kulitta on hitam manis seperti saya misalnya, hitam gelap, sibirong galot misalna, hati-hati hita, songon ende i, sibirong-birong, na maol do dapot on. Sibirong-birong on, ala memang antong golap, gabe ndang maol dapot, ndang tarida. Tapi itu juga ciptaan Tuhan. Bagaimanapun kulitnya kuning langsat, kuning telur, putih telur, lomona ma isi. Tapi itu ciptaan Tuhan. Mahkota ciptaan Tuhan. Haru mamereng hajangkajang on. Melihat bumi ini kita sudah kagum. Di atas sana ribuan ciptaan Tuhan. Luar biasa. Alai so tung sala hita. Ndang dia dope ciptaan di atas sana. Ndang dia dope ciptaan na adong di portibi on dibandingkan dengan pribadi kita sebagai manusia ciptaan Tuhan. Tabayangkon ma jo tingki Debata manompa, jadi ma ho na tiur, jadi ma tutu. Jadi ma ho hajangkajang, jadi ma tutu. Tapi ketika Tuhan menciptakan manusia, didok di ayat 26 i, dung i mangkuling muse ma Debata, tole ma. Tatompa ma jolma tumiru rupanta, tudos tu pangalahonta. Ketika Allah menciptakan bumi ini, pribadi sebagai Allah dimunculkan. Pribadi sebagai Allah. Tapi ketika Allah menciptakan manusia, Trinitas, hasitolusadaon ni Debata dipataridahon. Tatompa ma. Jadi, sai tabayangkon jo, bagaimana kita kagum melihat dunia ini. Tapi apakah kita kagum melihat diri kita sebagai mahkota ciptaan Allah yang dikatakan, tatompa ma jolma i tumiru rupanta, tudos pangalahonta. Jadi ingkon tasadari do i, bagaimanapun hidup kita, bagaimanapun bentuk kita, kita adalah mahkota. Tung kaki X pe taho hita, tung kaki O pe taho hita, tung setengah kaki pe kakinta, tung setengah tangan pe tanganta i, kita harus sadar, kita adalah ciptaan, mahkota. Jadi, salah satu na terkenal, tabayangkon ma jo nuaeng, pemain gulat yang bertaraf internasional, pemain gulat na hea tarbarita bahkan gabe juara dunia, salah satu warga negara Amerika, Anthony Robles goarna. Iboto hamu do, sada do pat ni on. Kakinya hanya satu, tapi menjadi petarung yang luar biasa. Juara dunia do bayo on. Anthony Robles on. Sada do patna. Bagaimana dia bisa bertarung? Sada do patna mangalo na dua patna. Ai parjongjong ni on pe ndang stabil be. Tapi dia adalah mahkota ciptaan Allah. Dia sadar, saya juga adalah ciptaan Tuhan. Maka dia tidak merasa dirinya lebih hebat orang lain dari dirinya. Oke, bak dau seko. Bisa menjadi petarung yang luar biasa. Molo hudok nangkaning ditompa Debata, adong do jolma on, na satonga patna, satonga tanganna, itu fisik freak. Warga negara Austria, Australia kalau tidak salah. Apala sampeltek do patna, sampeltek do tanganna. Tapi menjadi pribadi yang luar biasa. Gabe pembicara bertaraf dunia internasional. Nga hea ra hudok tu hita, na jagoan marlange on. So adong tanganna, so adong patna, na jagoan marlange. Hape iba adong do pat niba, adong tangan niba, holan sada do binoto jurus berenang. Holan gaya batu do, holan masuk tenggelam. Bayo on. Songon i ma keadaanna. Tapi dia adalah pribadi mahkota ciptaan Tuhan. Songon i do naeng suan di rohanta. So tung laho rohanta mandok, adi ma nuaeng amang, anggo ahu songon on nama ahu. Adia ma nuaeng so anggo au so adong lapatanku. Kita sangat berharga di hadapan Tuhan. Tung so mararga pe hita dibaen portibi on, tapi satu hal, kita ciptaan Tuhan dan sangat berharga di hadapan Tuhan. Molo didok partungkoan nangkaning mamuji Debata di tonga-tonga ni holong ni rohana. Bagaimana Tuhan itu mengasihi, bahkan mengampuni segala dosa-dosa kita. Tabayangkon ma Debata na manompa hita i mangkaholongi hita. Ndada holan mangkaholongi, alai manobus hita. Jadi hombar tu pangalaho ni jolma na parjolo i, tatompa ma jolma tumiru, tupanta, tudos tu pangalahonta. Ternyata sega do gambar i. Ala ndang tudos tu rupana, ndang tudos tu pangalahona dipataridahon jolma i. Sehingga gambar Allah rusak. Alai di tonga-tonga ni gambar yang rusak itu, Allah mau memperbaikinya. I do asa ro Jesus Kristus paturehon jolma pardosa i. Anggo pala do dung sega gambarna i, pintor iribaki, ndang naung susah hita. Sega pangalahonta i pintor ipasuda hita. Sega pangalahonta i pintor ipasuda hita. Ndang adong be jolma on. Ala sega sude pangalahona. Sarupa do molo hubaen gombaranna songon on. Adong do sada dakdanak tiap ari manuhor buku gambar. Heran ma omakna. Kenapa terus beli buku gambar? Semalam beli buku gambar. Sekarang beli buku gambar. Kenapa? Mak, kalau disuruh menggambar, salah terus. Jadi kalau salah gimana? Ya kurobek lah, inna. Jadi asal igambar imana roha i, tor iribak do harotas i. Igambar muse iribak. Ala salah terus. Molo pala songon i ibaen Debata tu hita, holan sala pangalahonta tor ipisathon hita. Aha ma jambarta? Alai holong ni roha ni Debata na manompa hita i. Tung pe gabe sega gambar i, ala ditongos do Anakna i paluahon hita. I do naeng sihalashononta. Molo didok tatompa ma tumiru rupanta, tudos tu pangalahonta. Memang unang harafiah. Allah tidak berwujud. Allah itu adalah roh. Ndang marpamatang Ibana. Alai tarida ma pamatangna i marhite kehadiran ni Jesus Kristus. Alani do ringkot do memang di hita fisik, ringkot do di hita segambar, tarlumobi ma di tonga-tonga ni keluarga. Fisik itu sangat menentukan di hita. Ai holan sorang dakdanak i di tonga-tonga ni keluarga, na parjolo dibereng aha ma tahe? Mirip tu ise do ibana? Holan sorang anakna i. Ro ma halak mamereng. Aduh, mirip kali ya sama bapaknya. Ih, mirip kali sama bapaknya. Apalagi hidungnya. Aduh, mirip kali. Sama-sama peset. Inna muse rupani. Adong muse na, aduh, mirip kali. Mirip kali sama mamanya. Aduh, mirip kali. Apanya miripnya? Kulitnya bersih. Nah, las ma roha ni inanta i ala bersih kulitna. Alai so tung adong hita mandokkon, aduh, mirip kali sama ompungnya, bahaya di. Ai molo adong mandokkon mirip tu ompungna inna, olo do stres ompungna i. Mangonjar do annon omba inna. Ringkot do fisik di parngoluonta on, tapi harus kita sadari, bagaimanapun bentuk fisik kita, bagaimanapun warna tubuh kita, kita adalah cipta Tuhan yang sungguh sangat berharga. Alani do dilean ma huaso asa adong mangarajai. Jadi sasintongna huaso dipasahat Debata do tu hita mangarajai. Alai mangarajai ndang gabe manegai. Mangarajai menata bagaimana supaya lebih baik. Allah begitu menghargai sehingga kepada kita diberikan kuasa-Nya. Tabayangkon ma jo nuaeng kuaso ni Debata dilehon tu hita, kita diajak menjadi teman kerja-Nya. Tapake ma i kesempatan, penghargaan yang diberikan Tuhan. Kita ditempatkan menjadi pengelola semua ciptaan-Nya. I do sihalashononta, i do sihatindangkononta. Pas do songon na nidok ni Ina Maranatha nangkaning di endena i, dipabangkit do hita marhua mangalehon gogo. Mari kita saling menyemangati. Mari kita saling mendukung, mangalehon gogo. Janganlah kita hadir laho manegai, laho manusai, laho mangarsahi. Tapi mari kita salurkan. Allah menciptakan kita tumiru rupana, tudos tu pangalahona, lapatanna Allah parholong, mian ma holong i di hita, asa tapatanidahon holong i di tongatonga ni parsaoranta, di keluarganta, di parkarejoanta, asa marmulia, marsangap Tuhan i, marlas ni roha hita di parngoluonta. Martangiang ma hita. Mauliate dohot pujipujian hupasahat hami Tuhan. Ala disungguli Ho do hami, apala di minggunami, Trinitatis, hasitolusadaonmu, Ho do sitompa saluhutna. Na tinompami, dilehon Ho do tu hami jolma. Paingot ma hami Tuhan. Molo dilehon Ho huaso tu hami mangarajai, asa denggan do saluhutna. Sai unang ma adong sian tongatonga ni angka na tinompami, na gabe manusai, manegai, alai paturehon, paulihon na tinompami, asa lam tubu angka na uli, tubu angka na denggan, marragam angka pasupasu sijaloonnami di ngolunami. Ale Tuhannami, marhite parmingguonnami on hupasahat hami tu Ho sude angka program ni huriam,